Põhisõnumiteks olid siis need, et jalgpall on emotsioon. Emotsioonid, mida jalgpall vaatajatest tekitab, on siis, ma arvan, need peamised põhjused, miks inimestele meeldib jalgpalli vaadata. Ja ma loodan, et tänase seminari kuulajad said siit julgustust, et luuagi sotsiaalmeediasse sellist sisu, mis seda emotsiooni, ehedust kõige paremini edasi annavad. Pildikeel, et ma arvan, et see loo rääkimine lühivideo abil ja mis kaasab siis meie erinevad meeled, et kuidas pildikeel, et see on see liikuv pilt, lühivideo, äge muusika seal taustaks, mis kuidagi paneb meid niimoodi ennast rohkem elavana tundma ja kindlasti jah, siuksed ehedad hetked. Nii mängijate poole pealt, kui võib-olla sul värav lüüakse, kui siis ka pealtvaatajate poole pealt, et see rõõmu tunne, kui sinu klubi võidab. Ega lugu ei pruugi alati täpselt samamoodi ka ühe peal toimida, aga ma arvan, et siin ongi see katsetamise koht ja võib-olla, et mingi lugu, mis on sind ennast nagu puudutanud, et siis see võib arvata, et see sama lugu puudutab ka teisi. Katsetamine ongi see, kuidas me saame ise paremaks, kuidas me saame aru, et mis sisu töötab ja pigem siis just see ehedus ja julgus sotsiaalmeedias erinevad sisu jagada. Mis on need asjad, mis sa tänasest päevast kaasa võtad? Ma arvan, et lisaks sellisele kindlustundale, et me teeme õiget asja, ma arvan, et ma võtan võib-olla kaasa just juukseid ajakirjandusnippeleja rohkem või siis näiteks mitmed asjad juukseid, mida ma nagu parem olen kuulnud, olen mõelnud, et okei, tegelikult võiks teha ja siis tuleb oma ala nii-öelda nagu ekspert ja ütleb sulle, et tegelikult need asjad töötavad, siis ma tead, et okei, et võib-olla see julgus proovida või tahe proovida, et muidu nagu ikkagi tekib mingi siuke igapäeva rütm, teed mingid sarnaseid asju, aga nüüd tekis siuke tunne, et okei, et tegelikult tahaks meil rohkem nagu noh, alla näiteks mingi videote tegemist võib-olla natuke rohkem proovida, on ju. Et kui öeldakse, et see on siuke asi, mida nagu katsetaks, siis mul tekis see, et okei, katsetame, vaatame, mis saab. Et siuke nagu huvi võib-olla uute asjad vastu tekis natuke rohkem. No tegelikult võtan ikka päris palju, et kui ma kõike tahan sulle öelda, mida ma kaasa võtan, siis ma peaksin oma telefonist kõik notesid välja võtma, et aga enamasti kõige rohkem võib-olla, mis võtan, ongi kõik need pisidetailid, et kuidas saada kõik asi nagu rohkem kõnetama inimesi, kuidas saada suvitamaks, kuidas tuua välja seda rohkele emotsioonile, et emotsioon see toob kaasa huvi ja kõike, et kõik need pisidetailid, mida saab kasutada, et mille peale varem võib-olla nii täpselt pole mõelnud, aga nüüd on nagu hea, et tööriistad anti päris hea kätte tegelikult.